tout La Rényon. Bin, zordi, sé in nouvèl kuizine ke Bernard Goût Créole ke sa fé. Sirtou zot la vi, in. Si zot la bezoin in ti nafèr la fin d'ané, apèl amoin, lo niméro lé dsi, na pa de problèm. É zot va oir, lé pa tro shèr, lé konm i fo. Donk zordi la, nou sa fé in kuizine, é la kuizine sera inporté sur Kanal Austral, parske ti koné, bien sir ke Kanal Austral, i pas tout lé kuizine ke lé, konm nou lé laba, nou tout, toultan, bin, nou pas in kuizine toultan, é sa va diré 6, 7 minit, donk sa sera bon pou tout le monn. Dakor ? Bin, mi prézant azot zordi lé produi ke mi sa fé. É voilà, in boukané brinzèl, dakor ? In boukané brinzèl avèk in boukané, mé avèk in ti kouzin, i apèl sa zandouyèt. Donk, nou la konplèt in pé pou in ti pé la kantité, parske i doi èt bon, in. Voilà. É apré, voilà lé zépis, zépis k'ou doi mèt dedan. Zoignon, konm dabitid, in. Mé andan la, néna in ti pé kaloupilé, silon, lay, de sèl, avèk zinzanm. É lo tomat, konm dabitid, in, lé tèt zoignon, konm dabitid. É apré, pou zot konmsa, sa sé in meni ke tout moun i fé toultan, in. Donk, sé pa in meni ke lé promié si la une, in. Dakor ? Par kont, lé Rényoné an métropol la, par kont, kan zot i gard sa, mi sré bien kontan, kan zot i gard sa, zot sra kontan, parske té, kan ou lé laba an plin livèr, koman, manz in ti boukané konmsa la, i pas bien, in. In ti big up zot tout an métropol, in. Dakor ? Apré, ou néna sa osi, ou néna lé zingrédian. Ma pri dé brinzèl, dakor ? Dé sosis zandouyèt, 1 liv de boukané, dé zoignon, apré dé tomat é dé tèt lay, dé gous lay, in ti pé de silon, apépré in ti pogné, in, é kaloupilé dé fèy, é in ti bout zinzanm. Dakor ? Sa, sé pou fé in boukané. Lo boukané i bouyi dé foi. Dakor ? Dé foi, parske lé salé, fo pa na tro de sèl, lé pa tro bon pou la santé. Bon, apré, zot i koné, moin, ma labitid bèz in ti rom sitron la. Bin, mi amenn sa touzour, moin, kan la fini la, mi koup ali, mi bèz in rom sitron, mi boir. La, mi imazine in kou, mi ti té lo zafèr lé korèk. Avèk modérasion, par kont, in. Ok ? Bin, lé bon, nou artrouv. Nou gout in ti bout lo boukané pou oir si lé bon. Donk la, nou sa mèt san luil, in. Nou mèt pa de luil dedan, in. Déza, lo boukané lé luilé. Lo zandouyèt lé luilé. Nou sa pa mèt ankor de luil. Anou mèt dedan. Li mèm, li sa rann in luil, é nou va fé kui lo manzé avèk lo luil mèm. Sé bon ? Parske an se moman, tro de luil, sa la, i fo néna in ti moman de zès de vi ke lé zan i komans a konprann ke lo luil lé pa tro bon pou la santé, in. Fo fé ke de luil avèk modérasion. Donk, i fo de luil, mé avèk modérasion. Donk, i fo ke, donk, nou gingn évité de mèt pa tro de luil, lé bon pou la santé. La, nou mèt lé zoignon. Voilà. De tout fason, moin, mon fason de fé kuizine, sé a ma fason. Donk, na bonpé de pèrsone, kan i fé, i fé parèy, in. Donk, sé normal, in, parske i vé dir ke la kuizine, sé, bin, lé zan, konm i fo, in. Apré, na bonpé de moun i èm fé la kuizine konmsa, moin osi, mi èm osi, in. Mé mi lé kontan, sa, sé konm moin, in. É la, mi lé kontan, in. Bon, é aranz amoin, mi lé kontan, sa vé dir ke mon kuizine i fonksyone bien. Bon. Voilà. Konm i mèt dé tèt zoignon, la, demoun isi, i mèt osi. Donk, sa nou mèt la fin, la, nou sa mèt sa tomat. Voilà. É mi profit in ti big up a Jean-Claude Coindin, le boss, touzour, in. Christelle, touzour. In ti big up a Bon, in ti big up Calix, Toto, tout. Koi ? Non, parske sa, sé lé zami, banna lé kan mèm trè otonom dan la kuizine, in. Fo rèspèk azot. Sé inportan, sa. Koi ? Ah, ma la oubli di azot ke ma la mèt in ti pé safran osi, in. Ou konpran ? Koi ? Nou mèt sa ansanm. É, zot i san lodèr la. Gayar, in, de sa. Jean-Claude, ou koné, amoin la, mé parèy, konm ou di toultan, Mi èm mèt bann zafèr pou parfim in ti pé, lé savèr, sa la, la. Mé oubli pa, ou. É apré, zot i voi la sos di pilon, pilon. Moin la avalé, moin la mèt dedan. Donk, nou na la sitron, nou na tout. Donk, dolo la rèsté pou mèt andan la ki té kui in ti pé, ouais. Sa pa présé, non, parske lo brinzèl, nou sa mèt dolo de tout fason. Sa va ? Voilà. Bon. Bon. Anou mèt lo brinzèl. Voilà, i di aou konmsa. Brinzèl, obèrzine, mé anou kréol la, touzour di brinzèl, nou, in. Apré, banna néna in blag, i di, la, zot i voi sa brinzèl, i sa, sa. Sa, ah. Konm di mon frèr Yvon, lé zat dira poukoi. Ah, té nou la oubli in afèr, té nout kamarad Richard, té, Richard, big up, in. Aou, madam, tout, in. Big up azot osi, in. Ah, mon ti Christian Malo, ma oublié osi. Sé in bon gars, sa, trankil, li. In ? Ah, in ti big up pou li osi. Voilà. La, nou kit ali kui ziska ke lo brinzèl i fonn. Apré, bin, kan li la fini, i vé dir li lé bon. Ok ? É la, nou mont azot ke la finision lé fini. La, nou kouv. Voilà. Bon, bin, voilà lo pla boukané brinzèl avèk zandouyèt, lé terminé. Donk, bin la, nou aroz ali avèk in ti pé zoignon vèr. Fé in ti pé dékorasion. Ou koné, moin, mi èm bien kan lé zoli. Voilà. La. É voilà. Donk, voilà mon pla boukané brinzèl. Donk, lé si sinp ke sa. Donk, oubli pa, marmay. Kan zot i fé in boukané brinzèl, de sèl, si zot i vé mèt, amoin mi mèt sitron parske i donn in bon gou. Lay, zinzanm, piman, bin, avèk in dé fèy kaloupilé. É apré, zot i plis dé tèt zoignon. Apré dé tèt zoignon, sé dé gous lay asé pou mèt dan lo nafèr. É apré, i fé bouyi ali avan, lo boukané, i fé bouyi ali dé foi, ma fé bouyi dé foi. Donk, kan fine bouyi, apré mi ras ali, apré mi fé fri in ti pé san luil. Mi èspèr zot la konpri. Mé voilà, a la fin, kosa i donn in boukané brinzèl. Donk, mi di azot tout, à bientôt. É sirtou, si zot néna in ti lafèt la fin d'ané, oubli pa, Bernard Gou Kréol lé la. Dakor ? Si zot i vé, apèl amoin, apèl amoin. Bon. Alé. É in ti big up à tout La Rényon, tout métropol, tout péi i gard anou, Morisien é tout. É in gro big up à la chaîne de Kanal Austral. Nou artrouv.